Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Kamusta na kita? Ano na lamang? Na niya sinapot na muya Mainit-init na ang panahon. iba. Mainit pa ang mga istorya. Kalma sana kita. Oragon Bicol program po ini. Iraray. Ini ang sendong amigo sa radyo Alarmario. Reporting for duty sa programang ini. Kumusta na po kita? Ang mga kababayan tang Bicolano Sa lagwerta sa Laogan Bicol Region o sa luwas. tigiri paro kong pirmi Sana ayos lang kita. aldaw ba. Ay magpara-credit. Ano nang Siyempre, naka-hook up mangyari ang mga pag-iribat na dyan sa Sorsogon. An OKFM Sorsogon. patag na sa kong In charge man dyan kang programa si mataba. Rex Bulima. And mga pag-iriba. Ang mamunga ini Yan sa Daet Camarines Norte. Magandang umaga po sa inyo. sinapot na muya Ang OKFM Daet. iba. Siyempre sa Camarines Sur area, sa Iriga, ang radyo natin. Kina Joey Sarcia din ang in charge dyan. At iba pang mga radio station sa Catanduanes at saka sa Masbate. Ayan. Nag-attendance na si Joey. Listening daw ang mga pag-iriba. Kumusta paring Joey? Ang taon si Ate Sally. Pasiri na yata digdi. Sa kuyang partner. Munga ini And baka taon-taon may mahugot kitang mga resource person nilumuya para maka-update lamang kita kan mga magayon na bareta. Pati sa mga makanos na bareta. Nabili nga yama. Bako maray na bareta. Dahita ako mo daron. May maraot na bareta kitang nasagap. Diyan kay sa mga pag-iriba. Gari may aksidente dyan sa daraga. Anyway, kung ano tabi dyan ang update dyan sa aksidente na yan. Siyempre, anytime pwede yan. Madangog tapo digdi sa programa. At sabi nga ni baga sa Stinger Tajon, ako baga ito, boses ko baga ito John. Pag may bareta, nakareport tulos sa DCGB. Ako baga ito. Pag may bareta, nakareport tulos sa DCGB. Kaya taon-taon tabi kung may update dyan sa aksidente na yan, dyan sa Daraga, sigurado makakareport iyan digdi sa DCGB ta nagpa-follow up na sa tuyang mga pag-iriba, no? So anytime madadangog tapo ang informasyon na yan. And ano pa, ano na ang mga bareta ko niyan? Habang pika-alata so dahil pa nag-signify John ang pig-text ko kasubago na baka pwede tang mahugot giraray sa programang ini. Para mientras, sa mga istorya mo na kita, ano John ang pinaka-mainit na istorya mo niyan? So, flood control, baga? Dakulon ang gusto magpabida, digdi sa issue kan flood control.
John, maski sa inyo niya na kanto, maski sa na uro-arampangan, iyo yan an saro sa mga topic, an manungod sa isyo kan flood control. Pero sabi baga sa Biblia, John, kan si Jesus, Jesus the Lord, rinani kan sarong babae na makasalan, nagdulok sa iya John, so sarong babaeng makasalan, asin naghagad nin kapatawadan John, naghagad nin kapatawadan sa sarong babae, ta gusto niya magbago kan sa iyang buhay. Gusto baga John garapon kan mga tao? Nasa Biblia baga yan. So babae na makasalan na gustong magbago kan sa iyang buhay, gusto garapoon kan mga tao John. Garapoon nga ang babae yan ta makasalan. Suryaw kan tao John. Garapoon. Simplihon man sana John so naging simbag kan mal na Diyos. Ni Jesus, sabi ni Jesus, John, kung si Isay andaing kasalan, iyo an enot na gumapo. Man baga John ke nangahas na gumapo duman sa babae, taintiro man makasalan sa mga taong yaon duman. Siring mandig di sa tuya, paring Joey, ano ang hot issue mo niyan, paring Joey? Yun na nga ni. So, flood control project baga. Biyo ng pigagarapo nindugi, paring Joey. Anharong kan familia diskaya. So, kontraktor na kontrobersyal, duman baga sa Metro Manila, sa mga national news ngunyan. Biyo ng pigagarapo John. Garapo kidugi, big Bandalanso Gate, big sororatan ki magnanakaw. Imagine mo yan, magnanakaw. Ako John, personal, ang hiling ko, ang kasalan kan pamilya diskayang ini John. Ano sa hiling mo John? Ang hiling ko, ang kasalan sa naman ninda, naging mayabang. Mayabang. Tapigyabang John. Pigyabang so biyaya kan mal na Diyos na itinaw sa inda, na tinamasa ninda, magpoon kan 2016. Hindi ba so testimonya ni sa babae, ang pangarang kanin ni Diskaya sa babae, hindi ba so testimonya niya na nagpoon sinda mag-asenso, nagboom man sa indang negosyo sa pangungontrata 2016, panahon ni Pangulong Duterte. Ang problema lang John, tapigyabang ninda ito, pangalanda kaninda, na oni ngayon sa muyang mga kayamanan, pigpiling sa mga luxury cars ninda, matindi, mga milyones talaga ang kantidad. Ikaduwang kasalan ninda kayo John, ta inabuso ang biyaya kan mal na Diyos. Inabuso ninda. Nasubrahan. Sabi nga ni kayan, ang arin man na bagay na sobra, maraot na. Given naman na talagang nagdilin siya sindang maray, John. Given naman na sa mga pandaraya sa flood control, yaon. May mga ebidensya baga na nagparalpak sa ibang mga project ninda. Pero siguro, may maray man, may mga tultol man na project.
Hindi kung minsan nangyayari yan, John, sa aktual na sitwasyon, takon minsan, dahil naman narireparo yan kan aro kan mga big time na contractor, John. Dahil naman nagkaparareparo yan kan mga project ninda sa kadakulan. Titiwala na yan, John, sa project engineer, sa foreman. Siguro may mga tultul man na trabaho. Kundi may nagkapira mga patrabaho na palpak. Kundi ang pigiling niyan kan kadaklan na mga komentarista yon, pigiling so kapalpakan. Pero so karahayan, daiman nahihiling. Sabi tangani, given na yaon so mga pandaraya, yun nga, nasabi tangani, ang kasalan kaning pamilya Diskaya, nagyabang, ikadua, inabuso ninda, so, subiyaya na tinawsendakan mal na Diyos, dahil masyado pinansin, so negatibong epekto, lalo sa mga tao, tungkol sa baha, kung minsan, may mga lugar man na pigbabaha, na bako man ang kausa, so flood control, Kaya, on the other hand, John, sa bagay na ini, anahiling ta kaya sa napermiso negatibo. Pero kung ilingon taman sa positibong aspeto, John, kan buhay kaning pamilya Diskaya, pasensya na ka mo ta, so Diskaya mo na, biga kwanta, biga example, taon-taon, maabot kita sa iba pa. Tayo ni ang pinaka mainit ngunyan, sa mga kontratista, sa pamilya Diskaya. Taon di adaran, John, may mga maray man na pigigibo sa pamilya Diskaya. Bako man gabos karatan ang iling kaya pag iling tagan Diskaya, iyon ang pinakamaraot na tao sa kinaban. Sa mga comment dyan sa Facebook, John, matindi. Pero kung ilingon ta, sa pamilya Diskaya baga, John, willing man na tumabang sa mga tao. Willing man sindang tumabang sa mga tao. May mga plano nga ni. Diyan baga sa Pasig area, John, na mapatugdok yung hospital, kung anong mga plano maninda. Meaning, willing man na tumabang sa mga tao. O nagtatabang naman nga ni sa mga tao. Willing sinda na ibalik sa tao so mga biyaya kanjo sa inda. Base iyan duman sa mga interview baga ni Julius Babaw. Kung ano ang plano kaining pamilya Diskaya duman sa indang lugar. Marayon man yun. Marayon man. So mga intensyon tamalapig tatarambagan ninda. Gusto ngaya kaming gamitin ni Lord upang tulungan ang mga tao. Meaning, yaon so willingness, John, na tumabang sa mga tao, ibalik sa tao ang biyaya na naresibininda sa mahal na Diyos. At tatadaay tatawan kay pagkakataon na magbago ang sarong tao, John. Masyado kaya kitang nagiging aning judgmental, biyota ng pigagarapo. Naunaon mo yan, pigagarapo na ki dugi. Suharong kan pamilya Diskaya. So mga politiko, mga tugang, mga ipangod na pigpaparagarapo nindo nin komentaryo, lalo dyan sa social media, like si Speaker Martin Romualdez, grabe ang mga komentaryo dyan sa Facebook. O ni si Congressman Saldico, in family, gigulpi na nindonin komentaryo, kung ano-ano dyan sa Facebook. Aram ta daw kung ano ang mga tunay na kaisipan ninda. John, sabi ta nga ni, maski siring ang mga taong ini, may mga magayon man ining plano. Ano ang mga debosyon ninda, plano sa buhay, o misyon ninda sa buhay. I think may mga karahayan man talaga. O example, kay mga karahayan, o digdig kita sa Bicol, tayo kung iyon gusto nindo.
Ha? Kung iyo ang gusto nindo digdi sa Bicol. Gibungon ta ng example si Congressman Saldico. Nga taday sa tong naitabang si Congressman Saldico. Ha? Mataram naman ka mo. Tigsurog ko. Kundi, bigiling talang digdi. So, ibang anggulo dyon. Kanistorya. Bako, gabos sana negatibo. O nga ta ano, digdi sa Bicol halimbawa dyon, ano ang naitabang ni Congressman Saldico sa Bicol region? Example digdi sa Bicol, apera sa ibang lugar. Nagulon ba ka dyon? Saro-saroon ta. Ang negosyo yaon iyan. Dati naman na negosyante si Congressman Saldico, dahil pa naglaog sa politika, may negosyo na ini. Swerte niya lang talaga na nakadukot sa administrasyon, kaya yaon ang dakol na biyaya na naresibe niya, hali sa gobyerno, konektado duman sa negosyo. Kumbaga, so influensya. Ano ang mga natabang sa tuya digi sa Bicol o kamutabing mga nagkokomentaryo laban kay Congressman Saldico? Baka saro ka sa natabangan. O kung bako ika personal sa pamilya mo, natabangan ka. Saro-saroon ta. Sa edukasyon. So, naisip ko lang na mga programang naitabang ni Congressman Saldico digdi sa Bicol. Tabang sa edukasyon. Kung bako ka personal natabangan, baka aki mo, makuapo mo, natabangan sa edukasyon. O yan ang mga educational assistance dyan. Pirang ribo ang natabangan ka yan digdi sa Bicol. Dakuluno na ngunyan ang mga professionals digdi sa Bicol na natabangan sa paagi nin libreng edukasyon. Yan mga educational assistance. In fact, digdi nga ni ngunyan. So, unibagang mga latest ngunyan na programa sa edukasyon, uning 3-year courses. Gabangaw niyan dyan kay 3-year course, o dyan sa SL, dakulunon nga niyan mga nagkatrabangan. Na problema na nga ni John ngunyan so ALS. So, ano nga niyan ALS? Albay, takan sa nag-meeting si Mayor Siam dyan sa City Hall. Naaraman ko naman sa meeting na so ALS ngunyan dyan, nagkakaproblema na sa enrollees. Kulang na dyan so nag-enroll. Tas so mga gusto mag-enroll duman sa ALS, uruto na duman dyan sa 3-year course na pig-offer ka na kubikol, may libre ka pang allowance. Imagine mo dyan, may libre ka ng allowance, naka-eskwela pa. Natabangan so aki mo. Dakulon ang mga programang pang-edukasyon na natatabangan tabi ang pamilya ta. Ano pa? Ikadua, mga basic na pangangaipo, araw kaning tubig. Digdi sa Legazpi, pirang milyon ang mabulos digding budget yun. Hali sa gobyerno nasyonal para sa pagpakaray kan supply kan tubig digdi sa Legazpi. Kaya nasa 300 plus milyon. Ang mabulos digdi sa Legazpi City Water District para mapakaray ang tubig ta digdi sa Legazpi. Na halo yun nuno ng panahon, dekada na dyan ang problema sa tubig digdi sa Legazpi. Magponjo na ako nag-eskwela ka to dyan, nakauli man ako digdi sa sentro kan Legazpi, problema na ang tubig dyan. Sagkod mo yan, iuman girare ang problema kan Legazpi, tubig. Ngunyan, pig-resolve rin yan ka na kubikol. 300 plus milyon ang mabulos digdi sa Legazpi. Legazpi lang yan. Pera kan iba pang mga project sa tubig dyan sa iba-ibang lugar tabi sa Bicol Region. Kuryente. Yan na sa kuryente. Albay, halimbawa. May problema kan Aleco. Di ka ada naman ang problema kan Aleco. Maanlay lang na nagkarapot. Kinaputan kan NEA, kinaputan kan APEC, kinaputan kan APEC, ngunyan ibinalik na naman sa Aleco, ngunyan problema mangyari ang kuryente. Yan dyan, igwa kisolusyon na nakubikol. Si Congressman Saldico, 1.3 billion ang inalokar digdi sa Aleco
para sa total rehabilitation. Yaon ako personal yon kan inagad ni Aleco General Manager Engineer Wilfredo Buxit, dyan sa Tiripon sa Sarong Hotel, kay Congressman Saldico, kan siya ka to, chairman pa kan Committee on Appropriation. Yaon ako personal na hiling ko, ipig turol so proposal yon. Hinagad ni Congressman Saldico para ngayang matapos na itong problema tadigdi sa kuryente sa Albay. Tinawa na ba yun? May alokasyon na 1.3 billion para sa rehabilitation ng Aleco. Kaya lang sa proseso kang gobyerno dyan, aluyo nun magbabaan araw ka na budget. Ang balita ko, may kabanga na gari 300 plus million ito na alokar na yan na, pig-implement na. So, substation dyan sa Daraga, substation sa Ligao, sa Santo Domingo, o digdi, mabugtak na kay substation man sa Imalnod. Yun na yan, John. Basta sa total, 1.3 billion yan, napigahagad kan Aleco. Sisa nag-resolver yun. Congressman Saldico, kan siya ka to, chairman pa kan Committee on Appropriation. Nakulao na tabang bagayan sa Albay. Kumpara mo kan ibang politiko, John. Ano man na tabang kan, so, mga inot, puro man sa nabaga, John, angaw. Mangaw-ngaw sa politiko, resolveran tang problema sa Aleco, dahil mag-ibig taong budget. Yan, may budget, alay sa gobyerno nasyonal, dahil kay Congressman Saldico, dakulao na tabang iyan, kung ma-implementar na sa Aleco. Kung diyan Aleco man minsan John, pagulbulon man. Jesus Mariosep ang Aleco John. Kaya ito, makaskas, mga simple sa nanganing respondihan niya, kung may problema sa kuryente, o yan nga mga poste dyan sa bulod. Mga simpleng request. Nasa realidad ng poste. Hindi. Atras sa doon man ang Aleco John. Bagulbulonon man ini. Anyway, ang point na digdi, John, natabangan kita ni Congressman Saldico. Napigkaparatiran nindo dyan sa komentaryo nindo. Ikatulo, yan ang mga tupad yun. Nakulaw na ba tabang baga sa mga tupad? Sa mga medical assistance, pati nga ni pagpalubong, pigtatabangan kita ka na ko Bicol, dahit ayan na hiling, dahit ayan na fulfill. So mga infra project, yan ang mga patinampo, yan ang boulevard, etc. Kadakol ang mga infra project. Yan pigkapagibo sa HRMC sa dating BRTTH. 20 ko na yan, 20 palapag iyan. Binadgetan na yan kang gobyerno nasyonal. Sa paagi ni Congressman Saldico na magkagwakitanin modernong ospital digdi sa Bicol. Dakulao no natabang iyan, Ate Sally. Yes. Ayuda sa mga parauma, ayuda sa mga parasira, ayuda sa mga senior citizens, iba-ibang sektor. Dahi tayo na hiling. Dahi tayo na mamatian. Siguro sa iba dahi na mamatian, dahi na ririparo. Sabi ta nga ni Ate Sally, kung bako ka natabangan ka na ko Bicol, kung bako ka personal natabangan ni Congressman Saldico, pwedeng ka pamilya mo, pwedeng makuapo mo natabangan. Nga tabag ka para tirahon tayan. Tabag ka para banatan, tapabilo mo nga Ate Sally. Yan ang puwenta digdi, Ate Sally. Ang punto ta, natatabig ka para hiling taan kasalan kan sarong tao. Kung may kasalan man, tagabos man kita makasalan. Kung may kasalan man, di tanoson. Uya, magabig tatanos na. So mga riparong may diferensyang flood control, pigirahay na. Pero may mga tultul man bagang project. Nga tata, pigo para hiling ta sana. So kapalpakan. So karahayan, dahil ta na hiling. Kung may diferensya, kung may kasalan man, tanoson. Ining isyong ini Ate Sally sa flood control, it's a lesson na lang. Lesson ini sa tuya. At least ngunyan, nagigimataman ining mga iba dyan na mga sindikato pag-abot sa budget. Tabago man yung gabos kasalan kan kontraktor.
O sabi ko nga ni, minsan kasalan man ang kan-engineer. Pigtutuyo ninda para makadilin siya. Dahil naman naririparo minsan, kanda kulang kontratista. Araw ka ni kay Congressman Saldico, nahaluyo nang naging kontratista yan, dahil pa siya politiko. Gabos man kita makasalan, Ate Sally. Tubod ka kaan. Gabos kita makasalan. Magpoon sa presidente, magpoon sa vice-presidente, mag-senador, mag-congressman, mag-gobernador, mag-mayor, mga legislative body na yan, mga konsyal na yan, mga barangay official nga ni, igwa na ki-korupsyon. Tubod ka kaan. Sa barangay nga ni, igwa na ki-korupsyon. Sa iski nga ni, igwa na ki-korupsyon. Sisay man sa tuya digdan banal, abir daw. John, sisay man sa tong banal. Dahil man digdi sa kinaban kibanal. Kundi ang problema lang, Ate Sally, masyado kitang nagiging judgmental. Ako personally, ang pagtubod ka ni Ate Sally, ining issue ini, I believe na political issue ini. Political issue ini for 2028. Ilingon mo digdi sa sitwasyon mo niyan. Ano na ang dalagan kang politika, abir daw, ilingon ta dako lang mga kamyadang pwedeng mangyari. Dako ang senaryong pwedeng mangyari before 2028. Dahil mo nariparo, John, si PBBM mo niyan, sa mga kaalyado niya, dati, piglalaglag niya na niyan. Piglalaglag niya. Dahil ko na maintindihan kung ano, irarom na, ang duda ko, John, gari si PBBM, nalalaog na kan grupo ni Duterte. Sa mga advisor ni Duterte, nalaog na si PBBM. Imagine mo, ang pigtitiran na niya na PBBM, sa mga kaalyado niya dati, piglalaglag niya na. Ngunyan, sa mga dating Duterte, gusto na magsurumpa kay PBBM. Imagine mo, baka next year may mga kamyada ini. Ilingon mo, didingani sa Albay John, ang bareta ta, sa mga dati dang manok kato ni Duterte, gusto na magsurumpa kay PBBM. Sa mga kasurog ni PBBM, digi sa Albay, as in ibang lugar, gusto na magbaralyo kay Sara. Taralaglaga na imagine mo, kasurog mo, ilalaglag mo. Ungo niya, napapaboran ka ni si Sara. Na issue ini, na ito nariparo, ining issue sa flood control project, natatabunan na sa confidential fund issue kay Sara. Baka mabot yun ang 2027 or 2028, ang mahamot digdi si Sara. Baka ang pinaka matindi ka ni Ate Saling sumada, baka pag-abot kang 2028, magsaro giraray ang Marcos Budan Duterte. Malay mo. Baka basta ang iling ko baka magsaro man giraray. Taon ni si Sandro. Si Sandro, Congressman Sandro, potential ining maging Vice President. Ano sa iling mo? Aki pa kaya dahil pa siya 40 years old, ang presidente baga 40 pataas. Potential bagay ni maging Vice Presidente. Dahil manggaro kita kay edad, limit sa edad ang Vice Presidente. Taalanganin pa man magpresidente si si Sandro. Ako may nahihiling na pirming pag-iiba ni PBBM, so tugang niya, si Irene. Si Irene Marcos. Dahil nariparo dyan sa social media, pirmi na baga pag-iiba ni PBBM, so tugang niyang si Irene. Pabayaan mo ni si Jaime, iba man ang dalagan kan utak ka ni. Senadora Jaime Marcos man, issue sa tugang niya, pigsasakayan niya, kontra man siya sa tugang niya. Imagine mo yan, dahil ka kan malibong. Kaya ini mga issue ini sa flood control project, dahil kita masyado maging judgmental ka yan. Taba, kapag karawatan man sa nakita, kan mga nakakataas sa posisyon, dyan sa Malacanang, baka pagkabot kan oras, political issue man sa na ini. Baka magsaro manggaray, ang Duterte budaan Marcos, kaya ngo yan, may mga nasakripisyo. Ining mga kontratistang ini na pagkaparabaranatan ta dyan sa social media, garo na baga, iunan mga pinakamakasalan na tao. Hilingon taman ang sadirita,
na kung may kasalanan sa rong tao, tawantang pagkakataon na itanos, ang dapat itanos, dahil kita masyado maging judgmental, dahil kita maging masyadong hipokrito. Yo? Okay, sige. Dakulon kaya natin sali na ngunyan. Sabi kan dakulon kaya kan ngunyan. Mga hipokrito. Ay, para riyo man. Ay, masato kibanal para riyo man kita makasalan. Dahil kita masyadong maging, ano kita? Okay, Ate Sally, kumusta? Good morning, Tito Al. Wait. Oh, monitor. Ayun. Ayun, okay na. Okay, good morning, Tito Al. Ron. Konti lang. Kaunti lang. Hindi masyado. Oh, Kasi nag-focus kami. ito kay Chang ko ito. Yes, so na-discuss mo naman na po ito. Day pa. Oh. Bigo para banatan man yan, no? Actually, Sige daw. may press release po dito na pinagbaluwa si Kong. Sige daw, tabi. Oh. Sige, basahin ko na lang po. Ano po. Kasi po, okay. Speaking of assertion, kasi yung binabato sa atin, sa Ako Bicol, specifically kay Kong Zaldi, but since I'm one of the Ako Bicol representatives, ganun na rin yung pagkaka-involve eh. We need to respond to it. Garbian said in an interview, stressing that Chanco has no moral high ground to speak about transparency. Noon mo yan. Okay. Garvin reminded the public that Chanco's complaints during the House Infra Committee proceedings had already been dismissed because the projects he was questioning were not even part of the anomalies that are the subject of current investigations into ghost projects. Pero speaking of assertion,
siya meron siyang insertion na sobra sa kalahating bilyon, and out of the 529 million na insertion niya on 2025, 65% to 70% nito ay flood control sa Navotas. Sabi ni imagine mo. Kong Pido, Garbin said. Garbin further pointed out that the two of the contractors awarded projects in Navotas, St. Timothy Construction, accused of substandard project, and SYMS Trading Construction behind alleged ghost project, were already plugged by the President himself and in the infra committee hearing for their involvement in questionable or non-existent works. Their names had repeatedly surfaced in President Ferdinand R. Marcos Jr.'s own inspection of ghost projects. And ako'y namamangha kung bakit doon sa pagdinig ng infra committee, nandun na yung dalawang contractor na awarded sa kanyang distrito, and his two contractors are being investigated right now because of ghost projects. I'm referring to St. Timothy and SYMS Trading Construction, Garbin said. He cited one specific case involving St. Timothy, owned by the Discaya family, where even the Department of Public Works and Highways, DPWH, wrote to Chanco asking for his assistance in project implementation, highlighting the extent of his entanglement. So sa tingin ko, when you speak of transparency and accountability, including the insertion of 2025, dapat imbestigahan niya muna yung sarili niya, Yan. yung bakod niya, Yan. bago lumipat dun sa iba, Yan. na as he said, hindi naman na-release. Oh. Garbin said, taking direct aim at Chanco's attempts to deflect blame. The Ako lawmakers stressed that the national budget cannot be pinned on a single legislator as it goes through both chambers of Congress and is ratified by a bicameral conference committee. By his own admission, Chanco was part of the progress that approved the 2025 budget. Dun sa record na yon, GAA and bicameral conference ratification, kasama siya sa nagboto. Hindi ko maintindihan ngayon, salita siya ng salita at pinagtutuunan niya ng pansin na kung saan inaprubahan siya ng Kongreso kasama siya sa bumoto, Garbin said, questioning the hypocrisy of Chanco's stance. Garbin also clarified that questions on insertions, their legality and constitutionality are already pending before the Supreme Court, but said he was compelled to speak out because of Chanco's persistent insinuations that were distorting public perception. We are covered by sub judice rule. Napipilitan lang kaming sumagot dahil masyadong marami siyang insinuations, Garbin said. He then drove home his strongest point, exposing the reality of Chanco's allocation and their connection to anomalous projects. Pero ito, since na-mention niya na rin, sabihin ko na rin yung totoong insertion niya, sobra sa kalahating bilyon. Yung iba na sinasabi niya, hindi na-release, pero yung kanya, na-release kaagad. At dahil na-release kaagad, nakuha kaagad nung dalawang contractor na involved sa ghost project. Kaya sinabi ko, i-focus niya muna yung kanyang attention sa kanyang bakuran. Tama. Sabi ni Kong Garbin. Hugutom ko sinabi ni Kong Bido, Yun na ito. Insinuations. Insinuation. Apa. Sabi yun, pigda-divert niya naman sa, kumbaga, pig-involve niya so ako Bicol sa mga kung anong-anong para komentaryo niya. matakpan. Para matakpan. Ayun na yan, ang pinaka-irarom ka na disali na objective ninda, politika. Kaya nga ni, baka, ang papadumanan man sa nakaani sa mga isyong ini,
politika. Apo. Ganun naman talaga po, Tito Pagkabot kang Al. 2028, iyo yan ang pigkatrabaho nindangon yan na umamot so manok pangaran. ninda. Oo. Umamot so pangaran kan manok ninda sa 2028. Which is si Sara, Bibi Sara, iyo nga nagbibenepisyo kaning mga isyung ini. Natatakpan na so ibang issue. Sa mga ano ini, confidential fund na yan. Sa mga tama yan. Si Kung Pido, bago magpara komentaryo, magparahanap ki diferensya ka ni ba, ilingon mo nga diferensya mo. Ganun talaga. So, mga hipokrito nga ni. Nakulong kayo yung mga hipokrito. sabay mo sila sa panalangin mo, Tito Al, pagsimba mo sa Ay, aga. pipirmi man. Na malinawan ang sa indang mga pag-iisip. Kita ka boss, Opo. masi kita. Bako bang kita mga perfectong daw, Ate Sally. Kaya nga yung sabi ko, dahil kita maging judgment. Kasi baga, ang hiling ta kasi, yun na yung mga taong yung mga kontraktor na yung pinaka makasalan na tao sa kinaaban. Which is wrong naman. Nawantang panahon na mabago manindaan pagkakamali. Ate Sally? Lesson. Ano pang mga activities na sa Bicol? Well, Tito Al, sa Monday, nag-ina-invite po ang Ako Bicol Party List ni Kagawad Jai Regalario. Para sa bloodletting activity po. Yun. Apo, sa mga may activity, may bloodletting activity po sa Monday sa Banao, Uwas, Albay. Uwas. Apo, sa Uwas. Bali yan po ay part po yan ng ng Barangay Banao. Dahil naramdaman mo po so pig-interview ta. So, Yung test desk scholar. Si Kagawad Jai. So taga po na nag-eskwela po sa Ago Medical Center. Ngunyan, nasa Committee on Health po baga siya, Tito Al. So, ngunyan po, since siya po ay sa Committee on Health, nagsurat po siya sa Ako Bicol na makandakda po siyang bloodletting. So, nag-agad siyang support. So, ngayon po, sa Monday, madara po kami mobile kitchen. Mapakaon po kita duman sa... Mapakaon na sa mga donors. Apo. So, 60 man lang po, Tito Al. Baka magka-high blood man. Baka na makuha ng kidugo. Magka-high blood siguro, Tito Al, after siguro sinda makuna ng dugo, pakaunon sinda. Then, syempre, salamat po sa Tanchuling, kay Ma'am Mitch, dahil nag-donate po siyang lugaw. Opo, para duman. And siyempre sa Gardenia Bakeries Philippines po, para sa donation nila. Talagang Gardenia? Kape. Tas, sana nga dito, sana Sir Joey Santos, Kagawad Onin Manzanillo, ha. Sa Monday po, maapit ako sa nila sa loading. Maski po kahit puro pa makapakaon po kita mga kababayan ta ng gardenia bread na kahit walang palaman. Masarap. Talagang walang katapusan. Pero grabe po talaga ang support ng Gardenia sa mga programa po kang Ako Bicol Party List. Kaya diba, Tito Al, kung aram nyo lang po na yung Ako Bicol po as the Regional Community Connections Program Officer, saro po sa trabaho ko ang makipag-collaborate sa mga and also sa mga iba-iba pong non-government organizations, may mga foundation like Iringaning Gardenia kasi igwa po sindang CSR din para makapagtao din po sinda ng mga products nila. May bibida kong makusugon ang foundation. Ano po? Babae, grabe ang una kung anong foundation sa pando. Like dito Chile International Philippines. Sa Esther presentation. Apo. Nakulong sa may foundation. Uy, congratulations! Ko siya. Ikaw ba yan, baby? Na baby ang apod ko sa iya. Anong role niya? Oriol? Di man siya pwedeng mag-oriol.
basta, parang pumayat ka siguro ka pa Bakit mo niya practice. so hero si Baltog? Pero magayon so pakaka-portray niya, so pakaka-action niya. Kahit nga sa mga picture Tito Al. Ang gayon nun. So ikaw, wow, The best congratulations. talaga, pulang anggi. Ang galing nila. Talagang pinaghahandaan, talagang talaga Gabos man talaga nag-efforts. Yes. Talagang, Actually, grabe mga practice ninda. nailing ko Tito Al, magayon man talaga. 500,000 ang Oo, grabe, ano. Tindi Mayor talaga. Risha, Miss Mael. Oo. 500,000 ang... So second grade, ligaw yata? Ligaw? Hindi ko masyadong napagtuunan. So ligaw ano? Oo. Pandua? Palibasa Tito Al, syempre, pagka, mo baga, barkada mo, o malapit sa puso mo, ito talaga ang i-focus mo, talagang, natandaan ko talaga siya kasi yun yung nag-pop sa sa feed ko. Nahiling ko. Sabi ko, wow, ang galing. Pero pang 2 years ng champion ang Bulanggi. Matibay man Bay Ligaw, Sanata. Pandua, pang tulo. Ligaspi yata, Bicol nun, Tribo, Bicol nun yun. Hindi ko masyado Pero anyway, sa iba, Gabusman Maray. Oo, gabusman po. Oo. Halos, mga... Ito nga ng Banker 1. So, Bankero. Nahiling kong... Bankero, what is that? Bakir. Bankero pala ito. Contingent number 1 sinda. Matibayon. Mga matibayon. Mga matibayon. O digdi so, si Inag. Tribo si Inag. Si Inag. Malita, aram mo ang mga Oo, nahiling ko siya nag-practice diyan sa Taisan. Ay, iyo. Si Inag Ate Sally, binilog man ini hali sa ito? mga barangay. Balong street presentation pa ito? Oo. Street presentation. Dance. Oo. Ano yan? Dance. Street presentation yata. Oo, pero at least dito, di man masyadong nagkoski. Traffic. Dahil man masyado. Traffic kasi naayos Hindi man lang. Oo. Kaya lang halawigon halawig so ruta ninda from Bilangor to Centro kan Legazpi nag-boulevard iyo tama ka Tito Al. So ang tribo po lang anggi ang champion sa street dance competition. Tapos ang first runner up po Tribo Ligaw from Ligao City. Tapos Tribo Bicolnon sa Legazpi City, second runner up. Tapos may mga special awards pala. Best in Music and Sound, first place, Tribo si Inag. Legazpi City. Sa Music and Sound. Second place po, Tribo Oron Banwa. Third place, Tribo Pulang Anggi. Best in Costume, first place, Tribo Ligaw Albay. Second place, Tribo Pulang Anggi. Third place po, Tribo Ustik, Libon Albay. Best in Street Dance, yun na nga ni ang Tribo Pulangi Albay. Second place, Tribo Bicolnon. Third place po, Tribo Ligaw. Best in Dance Ritual Interpretation. First place po, Tribo Pulangi. Second place, Tribong Ligaw. Third place, Tribong Ustik. Ang ganda ng mga costume talaga nila. Congratulations po. Nito, iling ko sa mga taga-ma nito. Apo. Ayos man. Kundi, siyempre, mapili man talaga sa mga ganun man judges. talaga po ang... Okay lang yan. At least, so participation in the yao. Tsaka may next year pa. Oo. Practice pagkatapos sa pagkatapos, practice tulos. Practice tulos. Pero anyway, Tito Al, bago po kita magtapos, i-announce ko sige. lang po ining bagong program kang Ako Bicol Party List po through Action Co Digital. Nag-launch na po kaya sinakasahapon for the new public service program this September. So ito po yung following the success of its flagship initiative Tabang Ora Mismo. Ako Bicol Party List under the leadership of Kong Saldico is set to premiere 4 new television and online programs this September, designed to bring direct public service and empower Bicolanos through health, legal, safety, and human interest programming. The new shows are Alagang Ako Bicol, Kasangga Mo, Attorney Jill Bongalon, PNP Crime Buster, and ang inyong kasurog, Ako Bicol. Sa bawat laban ng buhay, may kakampi ka. All 4 programs will air on Congress TV channel and will also be available via Facebook and YouTube live stream through Tabang Ora Mismo, Ako Bicol Party List, and Action Co Digital pages. Program highlights: Alagang Ako Bicol, a 1-hour public service, medical-oriented
talk magazine show promoting health awareness and medical literacy among Bicolanos. Schedule niyan, Tito Al, Monday and Wednesday, 3 to 4 p.m. Ang format niya is walk-in consultations, expert discussions, and medical facts via VTR. Partners po dito is Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC and Tansuling General Hospital. Kasangga mo, Attorney Jill Bongalon, a legal-oriented public service talk show offering free legal consultations and simplifying the law for ordinary Filipinos. Schedule po Tuesdays and Thursdays, 3 to 4 p.m. Segment walk-in consultations. Alam mo ba ang batas? May BTR po siya and Dial of A Batas. Host, Attorney Jill Bongalon and Miss Remy Mendones. Kaya mahiling? Sa ano po, Tabang Ora mismo. Yung... Apo, na Facebook po. Facebook? Apo, na page. PNP Crime Buster, a collaboration with the Philippine National Police, Bicol Region. This show highlights successful police operations and provides crime prevention tips. Schedule Fridays, 3 to 4 p.m. Segments, operation stories, modus alerts. Sabay dyan ang mga operation sa Tupada. Baka kasama dito. Basta ang segment po niya is stories sa PNP module alerts, PNP reports, and PNP most wanted. Most wanted. Ang host dito, Tito Al, si Lambat, Mr. Nomer Corporal. Ang inyong kasurog, ako Bicol, sa bawat laban ng buhay, may kakampi Si Madam Malo, dahil yung kaintra. Kaintra po. Entra. The best, the best. A documentary program blending poetic storytelling with real life interviews to feature the untold stories of Bicolano families. Each episode ends with a wish-granting segment, including awarding a brand new house to families without a home. Schedule, Saturdays 3 to 30 p.m. Unique feature, dramatic narratives combined with transformative action for future families. Kong Saldico emphasized that these new programs reflect Ako Bicol's continuing mission to serve the people directly, using media as a platform to inform, educate, and uplift communities. Ang mga programang ito ay hindi lamang tungkol sa impormasyon, kundi aksyon, maging sa usapin ng kalusugan, legal support, public safety, o life-changing assistance pa. Gusto naming maramdaman ng bawat Bicolano na may katuwang at kampyon sila sa Ako Bicol. COSED. Catch the premieres this September on Congress TV channel and online platforms. For updates, follow Tabang Ora mismo, Ako Alright. Bicol Party List, Action Ko Digital. Alright. Yan. Okay, tapos na tayo. Okay, so ano na tayo? Maglampas na tayo ng 3 minutes. So maraming salamat po sa lahat ng nag-antabay, Tito Al, sa programang Ako Bicol dito po sa DZGB and sa Facebook Live ng DZGB News Online. Abangan nyo po ang yung Padjak Asenso, Tito Al. So makakabuo na po kami for the pilot project dito po sa Legazpi. Tito Al, meron po tayong nakaschedule na training September 12 or 15. Malalaman ko po yan kasi kukulitin ko na po ang partner ng Ako Bicol na 6-in-1 Corporation. So, thank you so much po sa 6-in-1 kasi sila po talaga nito ang magpapatraining at sila din ang sasagot ng lahat. Okay. Gusto mo, Tito Al, makaugkod sa business. Kasi business planning. Attend ka po nito. Okay. One day. May Kasi time ako. masubmit po ako ng mga pangaran na ma-attend. Oo. No, basta yung... Dahil pwede mag-business kung paano mag-adal sa kontrata. Hindi ko aram. Mag-adal ka na lang ng law. Magbalik ka na, mag-enroll ka na para matutunan mo mag-ibuki kontrata. Okay na? Okay, anyway, Tito Al, sa gabos po na nag-antabay po sa Ako Bicol program. Salamat po. And sa mga basher ko, thank you. At pinapasikat thank niyo you. po ako. Thank you. Thank you sa mga sabi, bashers. sabi sa akin, Tito Al, saro ka Dahil ngayon. pangalan kita programa, may mga baso. Yung nga ni. Sabi sa kuya, saro ka ngayon sa bayadan kang ako. Totoo, kasi staff po ako. Hindi ko po yan kinakaya. Bayadan ako, kandi si GB.
I'm very proud to be part of Ako Yes. Bicol kasi kung Yung mga magsasabi tayo Ah, sa madali yung mag-komentaryo dyan sa Facebook. Kung aram nyo lang po na magayunon po ang kang concept kang talaga kang Ako Bicol. Talagang Deserve mo man talagang Oo. bayadan? Kasi may pamilya po ako, alangan di ko pa kaunon. Yung baga. Oo, kaya... Kaya kung bayadan man talaga ako. Opo. Hindi sa si GB. Sweldo. Siyempre, may sweldo kita. Natural. Oo, malaog kita. Gabos po kami. Pero love po namin ang pigigibumi. Kasi po, nakakatabang po talaga ang mga programa po kang Ako Bicol Party List dito. Bako siya karo-karo. Kasi bilang Regional Community Connections Program Officer po, dakulon po akong pig-conceptualize na mga program para sa mga kababayan ta. Kaya po ako kaibahan po ako kang tabang ora mismo po para digdi sa tong kasurog mo. Kaya kulang kita sa oras dito Kaya proud po talaga ako. Napagbayadan so thank ka? you. Thank you. Proud ka na pagbayadan ka? Kasi swelduhan po ako. Ako man. And proud po ako diyan. Okay. Hindi nyo man po maitatao ang pangangaipuhan kang pamilya ko. Di ba, Siyempre, Tito Al? siyempre. Dudagit na tuloy. Dahil man, Trabaho lang I tayo. love you all. I love you. Love na love ko ang mga kaalitap-tap. I love Di ako you. nag-live ganyan kasi yung love- cellphone ko, kaipuhan ko. Kaya kaipuhan kong magparigalo kay Tito Al. Tito ko man siya. I love you, Basors. Oo, I love you, Bashers. Oo. I love you, June. I love you, June. Oo, thank you dahil maganda Okay. ako sa video. Okay, thank you. So, thank you so much sa pangalan po kan sa tuyong mga congressman. Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin, and Congressman Jill Bongalon. Uy, thank you, si Joymi nag-aapod. Caballo ka! Pinasinasustansya Caballo. Thank you, Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Kasurog pa. Alarmari mo. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.